An atye ki jing. Kono mujong obino madit twok ocako rye ki i area mo ma kilwongo ni lawol oder ocito naka naka yo odoko mit ci an agonyo dyena aringo kwede ci apiko i te dam adwogo woko gang dong aye lweny gum maber omera madit obino ononga ma kilwongo ni Fabian Areka obino ononga ci owacci jal nini iwinyo gin atye ka timme-ni? Awacci awinyo. Ci dyangi kono awaco dyangi dong an aringo acwalo wa dye lum an dong adwogo ka kuro jone. An awaco jal in dong ibed kany dong ikur jone kodi o kany ikonya ki lweny ci owaco pe wek kong acit anen dyang ci jal oringo ka neno dyang ki i kore nge dakika abicce keken kore mujong ocoro kore mujong mukwongo oganga mukwongo oganga ki muduku dano adek me acel ngat acel ki i kine oringo ki ret kore me jok me aryo bene dok omukke cokcok dano abic me dok acel ngat acel ki i kine bene guringo ki ret me adek bene kit eno me angwen gin dong gitek wiye ma dong okato cac woko gin ogwaro raa ki i teng ot-ti tye ka kuto mac. Awaco ka gum ber ci ioro gutino ka gum rac ci dong idong kany. Meno acelo maber acel i kom kore kikome nyig luduku bene dok owoto otango tango obino onguno en weko yugi ma tye iye ci jalo dong opoto wa ka kenyo cut. Omina kare bene me kwanyo muduku ne o ki bota wek oringo oko matek aneno wa gin ringo ducu nongo tar rwok ci akwanyo muduku ne adok kwede wa i ot anongo tye magajin aryo nyige bene tye iye ducu ci dong aye lweny kede pi nino aryo en dong acelo kom dano meno cutcut-ti dano oto kenyo piny bene dong cito ka ru wacako lweny wa cene wa caa abicel me dyewor lweny ogik caa 12 me odiko. Dano dong gucako bino madit jalo kit ma walunyo kome wanongo obedo lamwony lamwony amin nen calo tina ki paci kome ma oa kwede ki i gang mwony ci lwak ma kany gimoko dano weng ki pa tongo kany mukene oringo ki agere mukene oringo ki kwene bino moko gin gunongo kom lyel ma neko ocut ma oto i dyekal bongo mwony tye i kome meno okato ki mege dano weng ki pa tongo dano oringo obuto kany ento i nino ki twa kono ma oryeko oneko dano 12. Omego ma tye Torama lawol oder oneko omege mogo kilwongo ni Alobo mukene pe kilwongo mukene dong nyinggi rwenyo aromo rwenyo kwede oneko nya omera madit ma kilwongo ni James Akelo min labeca ma kwede tye odita i dictrict oneko mamane o oneko omera ma kilwongo ni Jenti omera ma kilwongo ni Kwalicio Okemi min aber obedo nya omera madit bene ducu wedina Kwalicio obedo omera ma kilwongo ni Lakwar wan kaka Lakwar kare ma jo oneko oko en onongo ngeyo wao ka in ineko lango nyo ineko merok ci gicito gilwongo jo madongo ci gin gibino woko. Guoro dano gicit gilwong wanongo ni kore mujong oneko woko. Jami ma kilwongo ni Janan obwo kare ma dano oringo weng dong obuto pa tongo en ojemo bene calo an wan obuto gang. Gang pa nya omera madit gang pa Jane tye akelo litino mon matino ma tye kunu ki mine weng an akwanyogi o ki ganggi acwalo wan otore kedgi i ot ji ringo buto pa tongo ka wan ocako lubo kor lango ma gin gunongo ret pien dano onongo lwor pe iye naka lubo i kor jone jone tye ki muduku olubo. gi bedo ka neno kany remo otono woto ki lubo ci onongo ngat acel ma red dong obwoyo woko macok i yo man ma cito i Akono onongo red dong obwoyo woko kenyo ento tye ki muduku bene ento gubo dong me konyo muduku pe pien dong oryeko nino adek angwen ci walibbe moti poto i kome okwanyo muduku doki nyo nongo dok okwanyo muduku dok adi aryo Jalli onyolle jok acwali lwongo ni okani cinge tung acuc tunu oeo iye matek ocito piny kome me mone bene tye iye cinge tung acam meno laco oa ki malo ocito piny bute ma tungcel tye kom man me moni bene tye iye eh ci lworo omakowa ngat acel wan owoto wan kene otemo ngwec ci ajwaka wa ni jal cwiny jali pud kwo pe ye to wange tye ka neno ento gubo iye pe wan owaco ni jal wek dong ingol ngut jali wangolo ngut jali ma naka bot ogoro weng ongolo maber wa i cogo ento jali pe ye to Yubo cinge dwogo i bad cwinye, yubo cinge ryeo. Wan odoko malwor waa dok wacito oko, wabuto nino adek odok onongo jali pud kwo. An awaco jok man kong dong atim nini ka dong warii cok cok dwe eko ci onongo jali oto kome weng olokke woko calo nyonyo olokke macol cuc calo bong. Ento otalo lwange bene pe tye naka wang rette ci aneno en macalo jok, jok marac ma omyero oyelle bene cwalo lok pa nea onongo dong leka bene ci jo pa nea gin gugware gin gubino gin gubino yubo yob me jo alyec gin gubino gibino yubo yob me kwer ka lekgi ki gin mogo maraco-ni ocako rwenyo ki i wiya naka kwer dong an atye mere maber ayela mo peke gin mogo ma an abedo ka timone mwaka pyerabiro wiye abongwen en kore mujong acel onongo rac kany. Jone bino lumuku romo bino dano alip angwen alip adek ma bino ka lweny neko dano bene an abedo ka cwalo oduro jo Tanzania onongo gin pud guryemo amino aryema acwalo oduro cito naka bot okomboja lamita gin onongo giketogi kunu ki i boda acako cwalo dwol lamita dwogo adilang aringo lirre ka to naka atuc ki i yo ka longo adwogo cen dok aringo adok ka neno kit ma gilwenyo kwede ka lweny owoto marac tye jo mogo ma an atingogi i wang ret ma gunongo ret mukene alaro kwedgi ka longo mukene ocang mukene oto ki i nge pikipiki onongo aringo ki pikipiki. Man dong oweko abedo ma lwor pe dong abedo acwalo odur dong onongo dong cito i agikkine bene. Mujee mo oringo ki latin ling gilwongo ni Otoli. Otoli obino wanyo i kore mo jo odonyo woko otwa marac mada an bene onongo atye ka winyo koko muduku ento ma Otoli odonyo an bene onongo atye i dyekal owene kore mo jo odonyo otwa ka twere ci gicwalo oduru an atingo en aye abiro me dyewor waringo wacito nakanaka adilang cito lamita ringo amyel ringo lyete ka to atugo woko adilang bino lweny onongo tye tung abilli kare ma ao kunu abino dok i barak mony bene ocito ma wang anenogi lwenye obedo matek odoko winyo ki barak bom winyo ki barak Iye ladit mwony iye yom ma tamo ni jone dong otimo maber kara lweny bene dok tye ka wot marac kore ma jo orwenyo lutino ma mewa apo ni latin acel ma kilwongo ni DK kare man omwony dong bino ki aryo aryo ki adek adek ki iye kunu atamo ni lweny obibedo marac lweny dong nen calo obedo marac go ripot bot OC ni. RPG kimayo ki bot DK kineko bene o an awaco eh lok dong ayela dit mony ma dong gibalo. Ki i yo nge dakika apar mony mukene dok ocoro romo mony abicel. Mito apwo litino wa ma tye i dye leng jo-ni gujemo woko ni oduko bom RPG wa pe cito jo-ni dok olwenyo ki kore mo jo-ni gimayo RPG ki bot kore mo jo-ni kituc kwede bino nongo bene bedo ento but RPG aneno kicelo bute kimuko woko ma gin kore mo jo bene kicelo lweny dong obedo ka loc. Ci lamony mo acel dok olwonga omito balo cwinya ko kit ma myero acwal ki oduro kwede lamony ca olwonga ocwala ko cen ci owacca ni ni jwijwi an amato kelo oduro pa keny pa keny pa keny pa keny weko bene gin gito gina dong tye gin gibilenga guci yo ci gicela. Ci an apenyo wiya kekena, in lamony in iye mony kelo cingi ka to ci to, ka ngat akelli ni me rok dong odonyo, in dok iywako ki teno, man abedo atamo ki iye. Ci an onongo atye ka tic wek akony lobona, wek akony jona ka me rok bino gilwenyo i komgi. Ci obalo cwinya o kit me cito. Me aryo dok otemme i dama nyoma, Kono ma jo obino lwake bot lango ma gilwongo ni opoka olwenyo ki koro mujong nyig oduko otumo tye ki muduko me alwona oduko ni gilwongo nyinge rwenyo manok i cawa ni ka okok matek ci en lingo ci ocito kare mo mudukone olingo ocuko i kom lamwony acel omayo muduko ki bot lamwony ca. Kono ma jong bino abina nyo lubino abina naka ibin ineko jali. Jali tye ki wor madit pe romo ngwecce i dye kulu nyama bene naka ineko jali ma kilwongo ni opoko wod lango. Gin jo ma an abedo ka nenogi ma gilwenyo matek en eno ci kare mukato angec Aneno gamente mapol acako bedo madit dit naka mwaka pyerabicel nono onongo British en aye loyowa dok aneno loc pa British bene aneno loc mapatpat ma gamingi aneno ma gabinaicagi aneno loc mapatpat abedo neno atin ao i mega Museveni aneno ka gwok won wun wumito niang gin mo ma gwok pe wuniang maber ci wupenya ci agonyo. Lok mere macalo lok-ki wi dano pe obedo calo kompiuta mukene iwaco mukene wilo wi. Apwoyo tutwal muzee mono muzee Balmoy in ingeyo en Ma nyuto muzee, ayelayela pa koro mojong ma kobedo i cana wan watye ka koko tutwal iye ni pe tye gin ma ocakke kare tin. Ocakke wa i kare macon an pe angeyo yam con tutwalle i kite me koro mojong kit ma onongo wun wutero kwede yo macek wek ca mukene pe dok gumedde ki yelo dano onongo pola kare wun wunotte kit ma olo ibedo ka titone kwede. Pe angeyo kunyoni eni-ni kit ma dong ayelayela ni dong ocito ci medde ma dong rwenyo pa kwo tye ka dugo matek adada ni kit ma gwok itomo porone kwede kit ma yam con wun wubedo ka tackling kwede lok ka koro mojong i kare eni-ni Pud kiromo tic ki citayel acel eni mono twero tic i kare-ni wek igwok ca mukene koni wanen ni kuc odugu cen bene. Apoyo jami muballe pol kobedini. Mwaka pyerabiro wiye abongwen ka giryemo amin. Mwony pa amin oringo oweko amora twolo. Muduku onongo tye iye. Koromojongo ocito oyako muduku woko weng ki i Amon wa ki nyige ducu giweko. Ento i mwaka-nu, ci Koromojongo ocako donyo matek. Yam con ma wan watye-ni, omegwa ma tye i dye lang ma tye lyeto ka to, myero wawaci i boda, omegwa ma tye i boda onongo otayo lwenyo. Wan bene wawinyo awinya ni Koromojongo obino, onongo gilwenyo ki moo ki tong. Jo adilang keken onongo dong ogengo jo, jone pe nyono kany. Ci i kare ma muduku dong odonyo, in ingeyo muduku, ka in itye ka tero, itye ki tong, pe itwero muduku. Cwako kono ma jong dong ocako nyebbe, naka ocako donyo, naka dong ocako o botwa kany, naka o bot an bene dong aneko. Eh, yam con ka nongo jo adilang tyeko lok. Kec me waco jo me boda. Mego ma tye adilang, tye lyeto ka to, tye amyel, cogi co tye kunu, ki ludito madongo ma mogo dong kwo gurwenyo. Nongo co tye kunnu, nongo lok ming ni kono me jong bino kanyi pe. Ma man bene ne gamente ye kine kiket muduku i boda adi lang kimi lyeto ka to kimi kwene kimi muromo nongo joni pe ngolo kany. Ki peko mukene ma dok an aneno bene tye jowa ma dok litino ma mewa mogo tye calo donyo i kin kono me jong ci nyuto kono me jong kadi myero giwok kwede kadi ngo myero gitim. Jo adi lang yam dong otyeko lok. Kit ma yam tye con ene-ni. I lok ma megi kit ma ibedo ka pyelone kwede, i kare mukato angec pe kato cabit adek angec, wawinyo lok ki bot ladit lobo ma waco ni dul mony ma mege tye ki peko matek adada tutwalle ma lubbe ki ayelayela pa ojong ma oweko pe tye ka gik. I lok ma megi bene, igweyo wiye wiye kit ma mwony ca gwoko obedo ka lweny kwede i kom in ma dok ibedo lalweny bene i kom kare mujong. Amiti kong imi tam ma megi tutwalle ma lubbe ki kit kare eni-ni ki ma nongo ma lubbe ki nen ma megi angec kit ma kiromo neno ni kikelo kwede ki peko pa ojong eni i agikkine. Peko ni eni-ni ba tek. Ka in ineno mwony ma kikeliwa Nongo calo Nyankole, Onemigi, ki angagi. Ka gin guo kany dok gipenyo ni, Koro mujongo mono tyen angwen? Pe gingeyo lweny ki koro mujongo. Maka nene giye, gamente ye, giye lulweny mabeco ma a ki i Teco, ma a ki i Lango, bino i Acholi kany, kimiyo muduku mabeco me lweny, nongo joni pe timo gin mo. Man kodi ka iwaco ni eh wacwalo mwony, wacwalo mwony madit mada. Icwalo jo ma pe gingeyo lweny. Dok bino pene kono mujong mo tyen angwen, ci kadi ka obuto i kono mujong kato celo, pe kuro gin tyen angwen. Ci wek an anen ni kit me juko lweny-nyi tek, ka imito ilwenyo ki ojokke, ladit lobo myero guye, ludito madongo i gamente myero guye, kimi muduku muromo i boda. Pole rwok area man awacogi ni lain boda ki miyo muduku mabeco kono mujong pe ngolo kany. Anga pe lwor? Dano weng lwor kono mujong bene lwor. Ento Lubanga oketo kono mujong i kaca ma megi myero ibed lakwo yaka in laco. Ka in pe lakwo in pe laco. Kit inek kono mujong, kono mujong pud bino ka kwo, pud bino ka kwo. Rom romo ki muduku ma nene awaco, ayen ayen ocakke con naka pyerabiro en wiye-ni. Muduku man amayo-ni, jo ma obino ogamogi kany obedo MP ma mewa Tim JJ ki ki oyite kacokke obedo i Trading Center kany inyim gang won kenyo ka dong gin gutinga gucwala gang lakwar kenyo ka dong ca akwanyo muduku dong amiyo botgi. Bene gum okaya gin omiya ciling alip acel, alip acel awilo ki dyang angwen kare ca wel dyang yot ma ca bene apwoyo lwenya kekena. Well, I think mono tye i kine nywako tam mabeco ma olo watye ka winyone ki bot ladit Balmoy SDR. Yes. Obedo maber tutwal. An dong atye ki lapeny acel keken. Bedo calo apokapoka tye i kin ojong ma yang con-ni ki ma kom kare-ni. Pien ni kit ma onongo kiwaco kwede, ma con ca-ni ka gukwalo gin moni kadi gwok gubino guyako yak tin-ni pe dok nongo girii ineno romo bedo gwok dwe bene ento eni bedo tere atera ma bene kadi gukwalo tin kiryemgi tin dok pud dugo ka gwok kecce dong tye matek tutwal nyo gwok miti me dyange tye o dok dwong tutwal. Niange tek but generally ka ipenyo i kin piny dano waco ni ojong ma yang con bene pat dok ki kite alok gin ma tye i kine ni. Ci muzee gwoki konywa gwok gamo kenyo ma manok. Papatte bedo calo dok tye ka iporo ki ma yang con ni muzee. Papatte nok. I kare can ojong tiyo ki tong. Omegiwa ma tye i boda en aye Adila nge lere katoka-ni bene gitiyo ki tong. Ento kodi jone gineko papatte tye muduku pe in itim ngo pe lare wang oryemi ki bene igeno muduku iryeko kany mono ni in igeno muduku ni tye ngat obino neko ci nongo oneki bene ada ceko papatte tye ni gin tye ki muduku ma ka neno oduku pe nongo loko mo bene pe do. Gin gigwoko anywali ma megi macalo anywali me lobo Uganda. I tam ma megi ko dong itamo ni dano lwak me Acholi kacel ki Lango kacel ki Teso gujenge pud gumedde ki jenge i kom gamente pien gamente dong otute i yo mapat mapol. Waneno bene wod pa president obino ka eni i acakki mwaka eni me neno ni olo to ewinyo ki yite owinyo dok ayela yela pa Ojong tye ka medde. Itamo ni pud Acholi ki dong Lango kacel ki Teso gumedde ki jenge i kom gamente pien kede gin gukati ki kit yo mo mapat macalo kaka me neno ni gin gilwenyo i kom ayela yela pa Ojong. Nyara, lweny ki ngat ma tye ki muduku tek. Amito waco carolok mo ni wod doga tye i dog nyo atako ci emato malyet. Carolok odiki cit peny ladit mo. Awaco ni woddu ka tye i dog nyo atako ci emato malyet. Ngat acel acel oti ki wiye ni anga ma tye ka telowa-ni kaka jo mene mono romo gwoko acwele calo gin? Acwele kek iwinyo ni tye ki muduku tin kineko tin bene. Ci pingo gin ma kit man timme? Ci an bene akok i kom gamente. Pien ka iloko ada, in gibino gineko deno naka ki gang. Ka iwiny lawom maca, ladit polic ki moto gineko, kor mujong aye oneko. Pe angeyo ngo ma gamente otimo. Ci oweko Acholi, Lango, Teco, ngo? Wageno mere gamente kadi kweri gwero ma itwero bo pe itwero ee rom ki dyang ma minne oto in inane kadi min ngat okene gweyi ma icito ka dot myero ikany myero inene ni wan watye ka nene ko mo ma wan acwali kwe ateco kwe ngo ma cit itim tektek nyo cit igam mwony tektek ikel olweny nyo gin ma wan wamito kitimme pe timme. I think abijingo manok ki i lok kom Koromojong. Wanen kong yam con i Acholi kiwaco ni mono kit ma un wudongo kwede ni lok me kec gini nongo dok pe tye calo kit ma kunyo-ni watye ka winyone kwede tutwal. Pien ni nen calo kit ma yam con onongo kitimo kwede jami mapol bene onongo tye ci pe angeyo ka ce gwok ca mukene i kit me kec yam con i Acholi onongo kit ma un wudongo kwede ni onongo kilwenyo iye i kom lok me kec i yo ma nining? Ki dong ka iporo kit ma i kare mukato angec ki kare eni-ni, ineno waci apokapoka tye nining? Apokapoka dit matek. Ka angeyo, kare macon, Maxi, ka an atye maber, atye ki cam i derona, in ikwanyo aduku-ni ci ibino kwede, ingadi an tyen abino ba, kec oneko litino. Ci abino boti ni ikonya, mina gin mo. Keori in nyo dekoni iyito i dero. Mukene, mukene dire ka owoto ka agwata dong agwata tyero. Dok iyenyo mukene. Pe giwor calo kobedi-ni. Kobedi-ni lok ki ciling cito ka cato cam balo dano. Yam agwer kigwero ki gang ka in inongo ni welo tye i peko In iromo lwongo bene ka ngati in ibin, bin moni tye boti bin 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 igam ci kimiyo. Dok bene i kare ca mon pe cato cam mo. Man kobedo kite ka cam opongo dero, wan co giwa pe wayero dero. Me o dwe me dwe moni ni nongo mon otyeko cam mo. Gidino cam cito gicato. Aa ngati watore ba. Ngadi wa tore ba, ngadi wa tore ba onongo otyeko cam-mu. Megiwa madongo, mego ma aa cito i te kongo pe calo kobedi. Cabit okato lawom mac opwodo mo opoto i dye yo kene. Nen calo ato ci wan ma kany me ryewu-ni ocwalo ripot i polic, polic ocito otingo ki i dye yo ki kongo mua ki lacek oto kongo oreto kany. Ci yam pe bot megiwa po po adit ka ma kobedi gin ma in ipenyo-ni ma kobedi rac ma yam con ca ber dano gin giwinyo. Maka nene ci mege winyo redio myero gin guwiny maber rwok wek okec dony madit mege pien wan co kono ikwany layeb iyab dero inong man mon ma acicika pwony gugwene ni guyo ki dog dero ki lalek pe iye ento en yito cito kwanyo kwede ci ocato mato ki kongo ni tore ka mon pe tek tore ka mon pe tek Deno mon pe tek, deno mon pe tek pingo? Meno en gin ma tye ka kelo ayela kite ka kec tye kite in ipenyo ni kece ko bedo rac bedo ito kado. Kace ni kwo kace ni kwo dwokke muzee wanen kong kace ni kidwoko kace onongo ni kwo dokke ma iromo doko dok ibedo latin wanen kong tutwalle jami mogo ma in inongo ni gwoki kace onongo ni idok ibed latin ma gwoko onongo pe in itimo ma inongo ni ka onongo ni ibedo latin ci ni romo bedo ki kero me timone twero bedo jami calo gin ango ma luki ki dongo lobo ma in ineno ka onyoni tye ka in iporo ki kare ma wun wudongo kwede ki kare eni alokaloka ego-ni jami mogo ma in ineno wai kace onongo ni idok latin onongo gwoko onongo itwero timogi bene. Ka nene adok latin kono ber ento Yam con eno wan wadongo ni plan peke gitye ki dyang miya acel en dyang atwo ma oto kene in imwodo dyang ma kome yot in pe ineko pe imwodo bene en aye kono ma ojong oneno lonyo waco obino ocoko liweng maka yam man adok itin ma adok itin myero ago plan me gedo matek wilo jami acita myero obed tye gang. Jo mukene ma ryekke bene obedo atimo kare mukato con, litino mukene ryek bedo wilo jami mogo ma bedo gang bedo ka gedo obedo dong dano opoko ni dyang kare ka in itye kwede ca arwenyone peke ci itino wa gubedo cako gedo ciko an bene macalo icaca ma atye ni kite mwakana ocito atye ki litino ma anywalogi matino myero agonegi plan litino myero gubedi guti tic mo me dongo lobo i paco Pe iti ciling acita amati icit kwede i loc. Ka icito i loc dong aa kakany min ngati kele wa plate acel kany. Meno ber. Ka in latin ma wii tiyo. Litino mogo tye wun litino mogo tye ma ka wabedo i kin dano en muling woko dek lokke tye ka gono plan me gange, tye ka gono plan kit me kwone. Ngo ma myero en etim? Mukene tye woo mere i wii ngati cito ryene, ngati kong cito timo ngo? Meno bal eno. Ma kit dano ka in latin maryek pe pe iketo i ngeti bene. Maka nene adok itin bene, en kit jo ni yam man pe amito gi naka jo na kobedi ni. Ka in icito mere bote icito ka woo, plan mo pe i wii, jal willa kongo ba, ake wa ni acenne pe dong keco. Mino dano konyo gangi. Weko litino ma kobedo ni kare man aa pe abino ariyo wa i centa ata guma. Kodi ka in iwoto i kin piny, in nongo itino maber ma myero okony megi ni, myero okony baa gi ni, tye ka malo te pa tonga, tye ka mato kongo. Ci onyo ka icit kanya kongo tye inongo gine, nongo dano obedo ote kongo. Lawor aringo odoko mit adugo acung i centa me i yo kenyo opong pe mato kongo. Litino matino ma myero ogo plan. Pe ibal kari ni ka calo an kani adok atin pe abalo mere cawa na ni gudika acit ka mato kongo, gudika acit ka namo. Myero in iti tic mo ma keli cente i gangi. Myero in ibed dano ma giworo, latin ma giworo. An ayubo ot batina ma man pud atye bulu, onongo atye ki mwaka pyeraryo nono. Ayubo rum, ot ganga rum abicel, ayubo obedo maber. Ka icito i dyere, kapet ma aketo i dyere, iwoto calo iwoto i cibring. Pud dano mudonyo adonya i ode. Abedo awilo dyena ko bene, giwot bene pe obedo ayelle, awilo pikipiki, pikipiki ma dong ka akwano kobedi naka kobedi en an aloko ni. Atye kwede gang keny ma caa-ni ka amito cito kede lire kede kwene ci akonyo akonya ci wot awilo. Ma akato ki i dog buru pe abedo abeda abedo atimo jami mogo mabeco mubedo akonyo kakana bene obedo akonyo naka an. Nyom mapat pat bot litino omegina bot kakana abedo atimone. I kwona i lobo bene mutoka me wot bene awilo. Mutoka weng ma awilo wa mutoka angwen mukene acato kodi pud adong ki aryo ma awilo kwede ki kec. Me neno i kwo ka in i dano macalo i dano kadi in ipene ka ineno in idok atir itime nini an pudi pe itine kene pud atye ka gono plan na kobedi ni ee naka kobedi an abedo ni pud atye ka gono plan ka amiyi tam bene pud amiyi tam maber. Okay, mzee opwoyo matek adada. Omiti dong iwac itwa oteka ma recognizing gin ma oco wii po i komgi ma gucung pi Acholi matek adada i kare me kwone. Jo mukene oto, jo mukene tye, jo mubedo ka tic matek ma pe onongo oye ni kiyel Acholi. Pud atye ki jo mogo calo lyel ojukogi meno jo obedo ka tic matek ki area ma tye kenyo ayerogi abroko record lwongo nyen abroko meno jo mubedo ka tic pe ye ni kinywar dano.